nerusaké kitab Fathul Mu'in karangane Syekh Zainuddin Al-Malibari diterjemahi saking Syekh Ali As'ad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil fatah. Alhamdulillahil fatah al-jawadil mu'in ala tafaquhi fiddin man istarahu minal ibad asyhadu an la ilaha illallah syahadatan tudkhiluna darul khulud wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sahibul maqamil mahmud sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi sholatan wa salaman afuzu bihima yaumal ma'ad. Wa ba'du dan sakwise kabeh muji maring Gusti Allah, sholawat salam maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa hadza syarhun mufidun ala kitabil musamma bi qurratil ain bi muhimmatiddin. Kemudian daripada itu inilah penjelasan berguna atas kitabku yang bernama Qurratul Ain bi Muhimmatiddin. Yubayyinul murada wa yutammimul mufada wa yusilul maqasida wa yubrizul fawaida. Menjelaskan maksud, menyempurnakan isi, menghantarkan pada maksud-maksud dan menjelaskan faedah-faedah dan gunanya. Wasamaitu bi fathil mu'in bi syarhi qurratil ain bi muhimmatiddin. Kami menamai kitab ini dengan Fathul Mu'in bi syarhi qurratil ain bi muhimmatiddin. Wa ana as'alullah al-karim al-mannan ayya'ummal intifa'a bihi lil khassati wal 'ammati minal ikhwan wa ayyas kunani bi al-firdausa fi daril aman innahu akramu karimin wa arhamur rahim. Saya bermohon kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang Maha Mulia nan melimpah anugerah. Berkenanlah kiranya meratakan manfaat kitab ini ke segenap orang-orang khusus dan orang-orang awam dari saudara-saudaraku, dan berkenan pula lah menempatkan saya pada tempat yang aman di dalam surga Firdaus. Amin Allahumma amin. Lantaran kitab ini sesungguhnya Allah lah yang termulia dan yang paling banyak belas kasihnya. Dengan menyebut bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang, saya mulai mengarang kitab. Kata ismun itu jadinan dari sumuwun yang artinya mulia. Kita nyebut ismun, nyebut jenenge Gusti Allah, memanggil atau nyebut asmane Gusti Allah. Bukan jadian dari wasmun yang mengandung arti alamat. Dan kata Allah adalah nama zat yang wujudnya wajib. Kata awalnya ilahun, makna Tuhan, yaitu nama segala jenis sesembahan. Kemudian kata asal itu dimakrifatkan dengan al dan hamzahnya dibuang. Setelah itu diperlakukan sebagai nama terhadap Tuhan yang benar untuk disembah, Allah Subhanahu wa taala. Lafaz Allah adalah satu nama yang maha agung. Menurut pendapat mayoritas ulama, selain Dia tidak bisa dinamai Allah, selain zat Allah, selain zat yang maha sempurna tadi. Walaupun sekedar penyangatan arti pada nama atau ta'anud
Sedang kata Ar-Rahman Ar-Rahim adalah dua kata sifat yang dibentuk mubalaghah, penyangatan arti belas kasih. Kata Ar-Rahman mempunyai arti yang lebih sempurna daripada Ar-Rahim, karena tambahan pada bentuk kata itu menunjuk adanya tambahan pada makna. Dan karena apa yang dikatakan oleh orang-orang Arab, Rahman belas kasih di dunia dan akhirat, dan Rahim belas kasih di akhirat saja. Bismillah itu, Bismillah kelawan nyebut asmani Allah. Nopo wae sing awake dhewe kerjani arep nopo wae niku Kanjeng Nabi ngendikan kudu diwiwiti, harus diawali dengan kata Bismillah, menyebut nama Allah. Nek ora fahuwa aqta, maka terputus. Terputus piye? Ganjarane. Lah niku ora ono ganjaran, ana sing ngendikake ganjarane Gusti ora nganggo bismillah. Terus sing akeh-akeh ngamal iku nek ora di apa jenengane, ora dikawiti nganggo bismillah wis dadine elek. Mergane apa? Karena apa jenengane niku ora ana pitulunge saka Gusti Allah. Sakarepe dhewe terus dileboni bantuan saka setan. Lah niku kudu ngati-ngati mula apa wae kudu aja lali maca bismillah. Sifatnya Gusti Allah Ar-Rahman kang paring welas asih dalam dunya lan akhirat. Niku maknane maksude Gusti Allah nyayangi apa wae sing ning dunya iki. Kabeh sing ning dunya iki baik iku benda mati maupun makhluk hidup niku kabeh disayang karo Gusti Allah. Gak ono sing gak disayang. Neng akhirat ya ono Ar-Rahman sifate Gusti Allah kang paring welas asih dalem dunya lan akhirat. Neng dunya ya di apa jenengane disayang, neng akhirat ya disayang. Lah kok neng akhirat dibagi-bagi meneh sapa sing disayang sapa enggak. Nganggo sifat apa Gusti Allah? Ar-Rahim kang paring welas asih dalem akhirat bloko. Akhirat tok. Lah sapa kuwi? Wong-wong sing manut makhluk-makhluk kawulane Gusti Allah sing padha manut karo Gusti Allah. Lah niku. Lah alhamdulillahillazi sifate Gusti Allah Ar-Rahim niku sawise Ar-Rahman niku paring welas asih dalem akhirat bloko. Maknane awake dhewe iso wis ngamal ning dunya ngamal ning apa ning akhirat diwelasi sebagian sing diwelasi niku sing manut dilebokke Gusti Allah ning swarga. Ar-Rahim. Selanjutnya alhamdulillahillazi hadana. Alhamdulillahillazi hadana aidan lana li hadzal taklif wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Segala puji bagi Allah yang menghadiahi kami, menunjukkan kami pada karangan ini. Kami tidak akan memperoleh hidayah kalaulah bukan hidayah Allah pada karangan ini. Pujian adalah penuturan dengan sifat yang bagus. Matur suwun karo Gusti Allah. Puji-pujian niku jenengan bermadang alhamdulillah. Jane ngucap madang ngucap alhamdulillah niku ora bermadang tok kudune kok. Nek cara gurune Habib Lutfi niku ngedep panganan mawon niku pun alhamdulillah. Terus ngedep daharan apa arep dahar niku apa wis alhamdulillah. Nek gurune Habib Lutfi niku nek arep dahar niku pakaiane rapi tenan. Ora nggo baju ya dadak nggo baju sik, ra nggo sopok dadak nggo sopok sik. Ditawani karo Habib Lutfi, "Mbah, kok jenengan arep dahar ngoten niku, aku ora ngormati panganan iki, setidaknya aku ngormati sing ngeki panganan." Nah, dadi pakaiane rapi, ora pati slebret, nah teringete netes ning sayur, ora ngono kuwi. Nah, ora ngono kuwi deh, model. Nah, niku arep dahar alhamdulillahirabbil alamin. Wis alhamdulillah. Nah, terus bismillah, baru mate alhamdulillah meneh. Solawat dari Allah SWT, solawat dari Allah
mulyane maring sapa maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalawat dan salam maksudnya penyelamatan dari setiap afat dan kekurangan. Jadi jenengan ngucap sallallahu alaihi wasallam, sholat niku di mana apa jenengane kasih sayang dan keagungan Gusti Allah, penyanjungan Allah maring Kanjeng Nabi, mengagungkan Kanjeng Nabi maksudnya Gusti Allah. Lah kata salam niku maknane Kanjeng Nabi diselamatkan dari setiap kejelekan napa mawon. Dan diselamatkan saka sifat kekurangan. Kanjeng Nabi nate niku duwe sahabat Abi Salamah ninggal, nggih. Abi Salamah ninggal dikabari nggone adok. Ki Abi Salamah niku ora paten duwe. Kanjeng Nabi nek layat nggone wong ninggal niku ora paten duwe, mangkane cepet gasi. Dikabari Abi Salamah ninggal, terus Kanjeng Nabi takziah. Setelah takziah didongake, setelah dikubur, pulang dari kubur niku istrinya Abi Salamah matur, ya Rasul, mangke dalu tak aturi rawuh ning nggonku sak perlu ndongake bojoku. Apa jawab Rasulullah? Nggih, insyaallah ingsun hadir. Nah, setelah malam Rasulullah hadir niku ning omahe istrinya Abi Salamah wis tersedia iwak kambing mateng bisa dimasake iwak kambing. Jadi iku wong wedok rondone Abi Salamah niku ngundang Kanjeng Nabi ora gurning iwak kambing. Nah, nek ngundang kiai. Tapi saiki kiai ini ra kuat iwak kambing, darahe tensine terus Nah, wis tak omongke lembu kambing serapat saiki. Garek debuk terubuk ki lah ya. Sahabat Abi Salamah niku meninggal, terus Kanjeng Nabi layan bengine arep ndongake cara kita tahlilan. Lah niku setelah datang ikat kambing sudah disediakan oleh istrinya Abi Salamah. Setelah selesai donga, para sahabat niku apa jenengane ngenteni Kanjeng Nabi, ora wani bisiki dahar Kanjeng Nabi. Angger Kanjeng Nabi urung ya urung, Kanjeng Nabi wis. Ora kaya wong apa kiai urung disediani kono wis asalamualaikum balik dulu sing wis mangan dhisik. Nah, ngenteni kiai iki dhisik mangan, apa nyicipi daharan baru sing jamaah melo aja disiki. Nggih. Lah niku setelah Kanjeng Nabi dahar iwak kambing iku mau dari iwak kambing, sahabat sibuk ayo kena makan kayak Kanjeng Nabi dahar. Setelah beberapa kunyaan Kanjeng Nabi iwak kambing iku dilepeh. Lah niku dijikuk karo wong-wong sing sok netok dalil. Wi pangan golek mati ra kena, buktine Kanjeng Nabi dilepehke. Jane ora kuwi masalahe, bukan gak kena mangan nggon panganane wong nggone wong mati ora. Kanjeng Nabi dilepehke kaya ngono kuwi karena Kanjeng Nabi itu iki mau selamat, diselamatkan dari afat dan kekurangan, kejelekan dan kekurangan, diselamatkan. Setelah dilepeh, iku para sahabat yang wis dilek, yang sing nyangkut ning gulu. Lho iki piye iki gak kena wis kadung kula bune weteng, yang sing nyangkut ning gulu lah gak kena tok kene sesuk. Nah, ngaten iki. Termasuk sahabat Bilal bin Rabah, Abu Hurairah. Terus Kanjeng Nabi matur, "Bu, ngomong karo rondo ya Abi Salamah, Bu. Niki sampean nek entuk iwak kambing piye?" "Waduh ya Rasul," jare wong wedok rondo niku mau, "njaluk ngapura mau sakbare aku ngubur bojoku, balik mau aku ngepon adikku ning pasar kambing dilalah wis tutup. Terus aku kelingan tonggoku duwe kambing, tak parani dilalah suamine ora enek ning omah. Aku ngomong karo sing wedok, "Yu, iki kambing tak gawe dhisik, engko pira regane?" "Ngomong karo bojomu kok tak bayare ya." "Iya," jare bojone tanggane niku. Setelah dibeleh tidak karo Kanjeng Nabi, apa kata Rasulullah? "Kuwi jual beli sing ora sah." Dadi Kanjeng Nabi niku lek ngelepeh
panganan makanan di tempat orang yang meninggal dunia, tapi mergo jual beli nih sing ora sah, termasuk jual beli sing subhat. Lah niku jane hadis niku didekek ning karo Imam Bukhari Muslim ning bab jual beli. Lah niku salah jiko karo wong didekek ning urusan mayit. Dadi wong niku salah paham, mangan panganan gone wong mati darane haram, padahal ora iku. Gak saya apa? Sing berhak adol kambing niku wong lanang, ora wong wedok. Ngono sampe jengkelan karo yo kok kabeh jengkelan karo wong lanang, kok kabeh mbok doli. Wah. Nyalah kuwi, hati-hati. Aja wani-wani. Nah, termasuk sedekah wong wedok sedekah. Lah niku nek ora izin kan barang sunat ya sedekah ya. Ah sedekah kok nek izin karo sing lanangmu. Ora ono manfaate lan ganjarane kudu izin. Nah, lah nek wis kene juga di wong lanang, kuwi lain meneh yo gak apa-apa tak bondo-bondokmu. Lah ngono. Lah niku Kanjeng Nabi setelah itu dilepehke diutake karena apa? Jual beli yang tidak sah. Lah ngopo kok dilepehke? Karena digawe rasa karo Gusti Allah iku barang apik. Kanjeng Nabi diselamatkan kata salah niku, diselamatkan dari kejelekan, diselamatkan dari kekurangan dan lain sebagainya. Jadi Kanjeng Nabi betul-betul sempurna. Semoga selawat salam itu semoga atas Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utusan Allah bagi segenap jin dan manusia. Menurut ijma' ulama, menurut segolongan muhaqqiqin, beliau juga diutus sebagai rasul ke segenap para malaikat. Sedangkan kata Muhammadun itu nama yang diambil dari isim maf'ul binak mudho'af, dipernamakan bagi orang yang kebanyakan hal ihwalnya selalu apik. Nah, maknane kata Muhammad kuwi digawe karo Gusti Allah, dikekke, disandangke, pangkat itu disandangkan kepada orang yang hal ihwalnya apik terus, gak ono eleke. Lah niku. Dadi Muhammad niku nama Muhammad, Kanjeng apalagi Kanjeng Nabi niku sing jenenge apa? Dikai jeneng sing Muhammad ngoten niku itu betul-betul bener-bener ora ono salahe, ora ono celone. Nah niku. Kalaupun menjumpai kekurangan Rasulullah itu bukan kekurangan, tapi Allah akan memberikan ilmu kepada kita, memberikan ilmu kepada para sahabat dan lain sebagainya. Nah, bukan kekurangan Kanjeng Nabi, mboten. Nabi kita diberi nama Muhammad itu atas ilham Allah kepada kakek beliau. Manusia Rasul ialah lelaki merdeka yang diberi wahyu berupa hukum syara serta diperintah mentabligkan, menyampaikan. Kon kudu wis dikai ilmu syariat kon nekake. Walaupun tidak mendapat kitab atau nushah itu lembaran-lembaran yang memuat peraturan dan hukum Allah. Sebagaimana Nabi Yusuf alaihissalam, jika lelaki itu tidak diperintah mentabligkannya, maka dia seorang nabi bukan rasul. Menurut ijma' para ulama, rasul itu lebih unggul daripada nabi. Khobar sahih artinya hadis yang sahih, sesungguhnya jumlah para nabi itu ada 124.000 orang dan jumlah para rasul itu ada 315. Dan semoga selawat salam atas keluarga Kanjeng Nabi. Sing dimaksud keluarga di sini adalah orang-orang mukmin, kerabat beliau dari turunan Hashim dan Al-Muthalib. Pendapat lain mengemukakan bahwa keluarga Nabi yang dimaksudkan dalam susunan doa atau sepadannya, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, adalah setiap orang-orang mukmin atas dasar hadis dhaif. Pendapat kedua ini dimenangkan dan juga ditegaskan oleh Imam Nawawi dalam syarah Muslim. Sing dimaksud keluarga
niku nek saiki keturunane Kanjeng Nabi baik lanang maupun wedok ono di antaranya jenengan ngerti niku Habib Yasin niku nggih keluarga nih Kanjeng Nabi. Umpama enek wong sing ora seneng karo para Habib nggih keturunane Kanjeng Nabi niku rugi. Mau apa rugi? Wong didongake Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wis didongake kita benci kita dhewe sing rugi. Nah, ngoten niku. Kita dhewe sing rugi. Lah terus Habib niku ming pangkat panggilan jenengan asline ya wis macam-macam dari sapa jenengane. Lah wong topak ini sing gak paham kae sapa aku bar ono Pak Habib. Pak Habib iki Habib niku pangkat ya celuk Pak meneh. Nek celuk Habib niku pun sopan, ora kudu Pak ngono lho. Nek Pak Yusri ya Pak ngono. Ora ngono lho. Padahal Pak Habib iki sopan wong terpanggilan zuriyah Rasul atau keturunan keluarga Kanjeng Nabi. Wis Habib Yasin wis pas, Habib Lutfi wis pas, Habib Umar wis pas. Nah, ngoten niku. Habib Alwi Asyikab, Habib Syekh. Dan semoga selawat salam atas sahabat-sahabatnya, sahabat-sahabat Kanjeng Nabi, para sahabat Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Umar dan lain sebagainya, yang berbahagia dengan ridho Allah lah Maha Mulia. Kalimat ini merupakan sifat terhadap beliau-beliau tersebut di depan para sahabat dan keluarga. Bismillahirrahmanirrahim. Bab salat. Ngaji Sholat menurut istilah syara ialah beberapa ucapan dan perbuatan tertentu yang diawali dengan takbir dan diakhiri dengan salam. Perbuatan tersebut dinamakan sholat. Yen donga, enek sing artine maknane donga. Karena mengandung makna sholat menurut arti bahasanya yaitu doa. Dia syar'an akwalun wa af'alun makhsusatun muftatahatun bitakbiri muftatamatun bitaslim. Dan itu diakhiri dengan salam wasumiyat bidzalika listimaliha ala sholati lughatan wa hiya ad-du'a. Dalam bahasa menurut arti bahasane salat itu berkata donga. Salat fardu ain itu 5 kali selama 1 hari 1 malam yang diketahui dengan pasti dari penjelasan agama. Karena itu orang yang menentangnya dihukumi kafir. Sing nentang salat contohnya apa wi? Wal mafrudatu al-ainiyatu khamsun fi kulli yaumin wa lailatin ma'lumatun minad-din bid-darurati fayakfuru jahiduha walam tajtami hadhil khamsu li ghairi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Karena itu orang yang menentangnya dihukumi kafir. Salat fardu yang 5 ini berkumpul semuanya sebagai kesatuan hanya pada ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikumpulkan dengan Nabi biar salat subuh Nabi ada, salat zuhur Nabi Idris, terus kanjeng dikumpul kayak jadi siji. Terus sing nantang niku wau nentang nggih nek enek wong salat aja langsung dihukumi kafir pusing. Nek enek wong sing ora gelem salat niku aja langsung dikafir-kafirkan atau dihukumi kafir mboten. Lega salat iki ditakoni karena apa? Apa karena kesel, apa karena males, apa karena enek uzur lain atau nek sing nantang walah ngopo salat ora ono faedahe. Gusti Allah mbene ora lah niku jenenge nantang kuwi. Lah sing kaya ngono kuwi nah betul apa nek nantang sing kaya ngono kuwi males tapi malah nentang lah niku dihukumi kan. Tapi nek gak salat niku ora gelem salat mergo males atau mergo apa jenengane ora ngerti atau kesel ya ora bisa diarani kafir. Kefarduan sholat yang 5 itu diturunkan pada malam
Isra malam 27 Rajab, 10 tahun 3 bulan terhitung semenjak Nabi Muhammad SAW diangkat dari Rasul. Diangkat dari Rasul niku baru perintah sholat niku. Sholat subuh tanggal 27 Rajab tersebut tidak wajib dikerjakan karena belum diketahui tata cara mengerjakannya waktu itu. No, berapa jenenge berarti dunia 27 Rajab niku. Sholat maktubah 5 waktu, innama tajibul maktubah ay sholatul khamsu ay sholatul khamsu ala kulli muslimin mukallafin ay balighin aqilin zakarin au ghairihi tahirin. Sholat maktubah 5 waktu itu wajib dikerjakan hanya oleh setiap orang muslim yang mukallaf, yaitu yang telah sampai balik, berakal sehat, lelaki atau bukan, yang suci. Maka sholat tidak diwajibkan atas orang kafir asli, orang gila, sedang ayan dan sedang mabuk, yang keduanya bukan akibat main-main. Yang keduanya bukan akibat main-main. Maksudnya ayan karo mabuk wi traktor dhewe apa jenenge penyakit sing anu gawat lah gambar ngomong. Ora mabuk sing kena minuman iki kena digawe-gawe jenengane. Hal itu karena mereka tidak terkena beban agama. Wong sing ayan, wong sing edan, sing asli koyo ora terus apa jenengane? Mabuk sing ora digawe-gawe karena bukan minuman keras. Hal itu supaya menunggu gak terkena beban agama, maksudnya dosa. Sing edan asli dening pewaras ya ana kewajiban sholat, tapi wayah iku gak dosa deh. Wayah nek sing edan digawe-gawe mabuk iku contone ya tetep dosa, dan tidak diwajibkan pula atas perempuan yang sedang haid. Nah itu gak dianu. Terus dan nifas, karena sholat tidak sah dikerjakan oleh mereka, dan mereka pun tidak wajib mengqadhanya. Tetapi sholat tetap diwajibkan atas orang murtad dan orang yang mabuk akibat main-main. Murtad itu apa jenenge? Tetap diwajibke nglakoni sholat. Iskon baliknya dari murtadnya kon ucap syahadat meneh, atau mabuk sing main-main niku apa jenengane ya ngombe-ngombe barang semua mabuk kan lalu. Orang muslim mukallaf yang suci apabila dengan sengaja menunda sholat fardu hingga melewati waktu penjamaannya, ia malas melakukannya, sedang berkeyakinan bahwa sholat itu wajib dikerjakan, kemudian disuruh bertaubat dan ia tidak mau bertobat, maka dikenakan pidana atau hukuman pancung leher. Wong sing gak gelem sholat sengaja ngosik-ngosik, nundo-nundo terus sampai antek waktu nih, nantang lah mau nantang, termasuk nantang juga nih mau. Tapi ini jadi ngerti bahwa ini wajib dilakukan, terus dikotobat orang gelem sisan. Lah jane niku nek hukum Islam ya ora apa-apa nek diketok golone, karena Indonesia hukum negara hukum bukan negara Islam, ya ora kaya ngono. Ya kita nganggo sing kalem didongake dikandani kuwi lah. Terus menurut pendapat bahwa menyuruh bertaubat itu sunnah, tidak wajib, maka pemancung leher orang yang menunda sholat seperti di atas sebelum bertaubat adalah tidak dikenakan pidana, tetapi pemancung itu telah menjalankan dosa.
dikandani sik ora ujug di ora ujug di pancung dikandani sik terus dikandani sampai tentang tenan yo. Tapi nek awake dhewe minta Bang Yusti kandhane bilah didongake. Tekan kapan yo mbuh wis pokoke didongake wae mosok yo ora kebuka. Wa yuqtalu kufran intarakaha jahidan wujubaha fala yunsalu wala yusalla alaihi. Orang yang meninggalkan sholat karena menentangnya sebagai kewajiban adalah hukumnya dibunuh sebagai orang kafir halal gede. Ia tidak usah dimandikan dan tidak pula disolati. Lah niku nek le ninggal salat mergo nantang tapi nek mboten ya mboten. Le ninggal salat mergo ngremehke nantang niku. Wa yubadiru man marra bi faqitin wujuban in fata bila uzrin falyazam fayalzamuhul qada'u fawran. Apabila seseorang dengan tanpa ada halangan ia meninggalkan sholat, apabila seseorang dengan tanpa ada halangan kemudian meninggalkan sholat, maka ia wajib segera mengqadha sholat ia wajib qadha seketika itu juga. Arab sholat zuhur males sengaja kali, sengaja wis pokoke males lah. Nah, tapi datang males entuk sampai teh waktune kuwi le qadha wajib ndandang di qadha. Terus Syekhuna Ahmad bin Hajar rahmatullah taala semoga mengemukakan yang jelas orang yang tertinggal sholat haruslah menggunakan secukup waktu untuk mengqadhanya selain waktu yang digunakan untuk melakukan sesuatu yang wajib atasnya. Di samping juga haram baginya melakukan sholat sunnah sebelum sholat qadha. Sampeyan contohnya gini, sholat zuhur gak sholat, ninggalnya sholat zuhur sengaja tanpa ada halangan, tapi gak nentang, remehin ngono. Lah terus bar ngasar umpama sholat ngasar itu jam 3 pas zuhur sampai gak sholat zuhur, terus bar sampai sholat ngasar 5 menit atau 10 menit dari jam 3 masuk sholat ngasar sampai sholat ngasar niku sholat sak wiridane niku 10 menit gampang ngomong. Terus bar iku sampean arep kerja karo wong lanang arep kerja ngopeni bojo anak bojo apa bojo anak. Nah, bojo anak ora anak dhisik. Masuk dia nasi berarti bojo. Terus atau wong wedok ninggalke salat niku wau. Terus dengan saja ya, tapi ora nantang. Arep bar salat ngasar 10 menit, terus arep kerja ngopo? Wajiban apa kae? Atau nggawe wedang lanang. Kuwi kudu jikuk dhisik waktu sebelum gawe ke wedang wong lanang kudu jikuk waktu 5 menit nggih ngodoni salat sing ditinggal dhisik. Wajib ngladeni wong lanang, tapi kita wong wedok punya juga kewajiban mari Gusti Allah ngodoni salat sing ditinggal dengan sengaja niku wau. Bar salat ngasar kan ana kewajiban ngopeni wong lanang atau ngopeni apa lah anak atau apa niku musik didhisike kewajiban mari Gusti Allah si Allah ngodoni salat zuhur sing urung dilakoni mau. Dadi qadha iki sih. Paham betul? Qadha iki sih. Kudune golek waktu selain waktu yang digunakan untuk melakukan sesuatu yang wajib atasnya tadi. Jadi waktu sengaja dinggung ke kewajiban ngopeni wong lanang atau ngopeni wong wedok
Lah niku kudu njiko sithik nggih ngodoni salat sik kudune. Salate dhisik sing ditinggal dengan sengaja itu tadi. Ya dosa ya wajib qada ndang-ndang niku. Apabila seseorang wa yubadiru bihi nudban in fata bi uzrin kana min lam yata'adda bi wa nisyanin. Kadzalika apabila seseorang tertinggal sholat lantaran halangan misalnya tidur gak sengaja atau lupa yang benar-benar bukan main-main, lali sih tenanan lali gak mainan. Ia disunahkan melakukan dengan segera. Ngeten. Kanjeng Nabi biyen kula baca ning kitab Syekh Sirajuddin Abbas itu tentang kodok sholat. Kanjeng Nabi tindakan bengi apa baris perang ya. Istirahat di suatu tempat, kemudian para sahabat ngantuk kabeh, sing cek kuat melek sahabat Bilal. Nah di situ Rasulullah bilang ngendika sama sahabat Bilal, tak delok iki sing cek awet tahan melek sampean. Kami senang kabeh kami turu ya, nggih ya Rasulullah nek subuh digugah. Jadi kanjeng Nabi. Andilalah wis padha sare kabeh kanjeng Nabi para sahabat yang lain, sahabat Bilal bar salat tahajud, lah niku bar salat kowe. Lah niku melok ngantuk keturu. Tani wis awan matahari wis ndonga. Sak kanjeng Nabi ora salat subuh waktu itu. Terus kanjeng Nabi takon Bilal piye? Waduh ya Rasul, aku njaluk ngapura mau bar salat yo ngantuk pol gak iso ketahan sehingga ketiduran. Nah, ku bareng-bareng kanjeng Nabi para sahabat orang nglakoni salat subuh saknalika niku. Apa kanjeng Nabi salah mboten? Apa kanjeng Nabi itu kelemahan Rasulullah? Tidak. Allah akan memberikan ilmu dengan supaya menunggu maring kanjeng maring para umat kanjeng Nabi dilakokke kaya ngono kuwi karo Gusti Allah. Lah terus setelah itu kanjeng Nabi ngodoni salat sing ketinggalan gak sengaja niku mau keturun niku tidak di tempat itu. Ngalih gocek aduh mlaku wis tekan ado baru kodok salat. Itu maknanya wong sing ninggalke salat dengan tidak sengaja, lupa atau sing jelas uzur, lupa atau ketiduran mau tetap wajib kodok cuma gak dosa karena keturun ya tetap wajib kodok. Lali kodok karena ninggal iki mau gak sengaja rodok engko sik gak monggo. Nek sing ninggal ke salat niku wau karena apa jenenge sengaja ya dosa ya kudu didindang didhisikke, harus didahulukan. Nah jangan ngono. Nah terus kanjeng Nabi setelah beberapa langkah satu sama sude berjalan baru ngodoni sholat subuh niku wau. Tapi aja mbok arteni niku kelemahane kanjeng Nabi mboten. Iku sengaja dibuat oleh Allah. Gusti Allah rek ilmu marang umat. Ngono. Wa yusannu tartibuhu ayil faiti fayaqdi subha qabla zuhri wa hakadha. Nah iki jika seseorang tertinggal sholat karena suatu uzur, maka dalam kewajiban qadha disunahkan melakukan sholat-sholat yang tertinggal secara berurutan waktunya. Ia melakukan qadha sholat subuh sebelum zuhur dan seterusnya. Dan disunahkan mendahulukan qadha sebelum sholat yang ada yang berasa. Kalau tidak khawatir kehabisan waktunya, menurut pendapat yang utama bahwa kesunatan mendahulukan qadha dari sholat ada itu tetap berlaku walaupun khawatir akan ketinggalan berjamaah. Wa idza fata bil uzrin fa yajibu taqdimuhu 'alaiha. Wa idza fata lan nalika ketinggalan bolong salatnya bila uzrin kelawan tanpa uzur fayajibu moko wajib apa taqdimuhu dhisikake qadha alaiha ing ngatasi salat ada. Sampeyan
Ndutang sholat subuh karo zuhur. Ya, ndutang sholat subuh karo zuhur. Bayar wayah lapang ning wayah bengi. Ya, wayah bengi bar isya ngono. Bar sholat ngisak niku atau bar maghrib lah, bar maghrib. Bar maghrib sampai qadha subuh karo zuhur ya. Lah iku carane bar sholat maghrib ojo sholat sunat ba'diyah dhisik. Kudu qadha dhisik. Nah, kudu qadha dhisik. Qadha dhisik terutang niku wau, qadha dhisik baru urutan. Lah qadha pun harus disunahkan diurutkan ojo zuhur sik. Zuhur sik gak apa-apa jane. Gak apa-apa zuhur sik gak apa-apa, subuh sik gak apa-apa. Tapi sunnahnya ya sunnahnya iku subuh dhisik baru zuhur baru sholat ba'diyah maghrib nek duwe utang. Apalagi utang niku dengan sengaja orang mergo uzur ngono. Bahkan meneh nek lemu arep kodok subuh karo siji tok lah segala. Ndutang sholat zuhur arti kodoni ning ngasar atau ning waktu maghrib. Iku pun angger sampeyan le sholat ngasar wis mepet tenan jam 6 pas waktu maghrib masuk, ya. Jam 6 pas waktu maghrib masuk, terus sampeyan isone sholat niku jek kurang 15 menit jam 6. Kan didowo 15 menit, kuwi wajib qadha dhisik daripada ngasari. Nah, qadha zuhur dhisik baru sholatnya ngasar, pendapat ngono. Terus nek wedi kentekan waktu asar di qadha zuhur, maka didahulukan sholat ngasar dhisik baru qadha zuhur. Wis pokoke qadha sing diutamakan lah. Nah, kuwi paham nggih? Nah, lah nek zuhur di qadha ning waktu isya sing luwih lapang ya gak apa-apa jane, oleh seperti di qadha. Tapi nek sholat sing mbok tinggal yang ketinggalan itu karena sengaja dosane mau ya selama urung mbok bayar itu dosane terus alir terus yang kuwi selama belum dibayar. Apa yo aku uripe kok angel temen. Rezekine susah. Kuwi ra ngerti mergo utang sholat urung mbok qadha kuwi dadi sebab diantaranya kok. Nah, saiki ngerti kan? Ngopo rezekine susah. Ya kuwi diantaranya diutang ra dadi apa jenenge ra dadi bayar. Nah, itu. Terus adapun jika dia khawatir kehabisan waktu untuk sholat ada sehingga sepotong walaupun sedikit dari sholat ada akan terjadi di luar waktu, maka dia harus mendahulukan sholat adanya. Angger apa jenengane? Nek waktune garek sithik nggih qadha dhisik, nggih qadha zuhur mau terus sholat ngasare sing rakaat ning waktu ngasar, sing rong rakaat wis masuk waktu maghrib, maka itu sing lebih apik harus sholat adat dulu. Sholat apa? Adate sholat ngasar. Nah, ngono. Wajib mendahulukan qadha sholat yang tertinggal tanpa uzur atas qadha sholat yang tertinggal sebab suatu uzur, walaupun menyebabkan tidak tertib. Ini tidak tertib waktunya karena li'annahu sunnatun wal bidaru wajibun, karena tertib niku hukum sunnah sedangkan wal bidaru niku ndandang menyegerakan niku wajib. Contohnya ini sholat subuh niku gak sholat karena uzur, sholat zuhur lek gak sholat kayak uzur sengaja. Nah, nek urutan kodok kan harus subuh dhisik, ya harus subuh dhisik.
baru zuhur. Tapi karena sholat zuhur iku le ninggalke karena males, karena apa jenenge enggak ada uzur, tanpa ada halangan, sementara sholat subuh niku le ninggalke karena berhalangan, maka itu lebih utama sing didahulukan ngodoni sholat zuhur dhisik. Baru sholat subuh walaupun tidak berurutan nama sholatnya tadi. Subuh zuhur baru subuh apa-apa. Sing lebih utama didahulukan ngodoni sholat sing ditinggal tanpa uzur. Paham ya? Sunnah membelakangkan sholat rawatib sesudah kodok, sholat yang tertinggal, kodok sholat yang tertinggal sebab uzur, dan wajib kalau tertinggalnya itu tanpa suatu uzur. Berarti ini disikke sholat kodok sing tertinggalnya karena uzur daripada sholat rawatib, sholat ba'diyah dan qobliyah itu. Terus meneh angger leutang sholat niku mergo nggak ada halangan, karena sengaja nggak ada halangan, terus bar maghrib umpama arep kodok sholat zuhur, sing sholat zuhur mau le ninggalke tanpa ada halangan, ya. Iki pun nek tak nggih sholat kodok zuhur, aku gak sholat ba'diyah terus ketinggalan imam. Iki apike sholat kodok zuhur apa sholat ba'diyah maghrib? Nek selak ketinggalan meneh waktu selanjutnya atau ketinggalan imam niku wau, apike dan lebih baiknya ngodoni sholat zuhur, sholat rawatib gak usah dilakoni. Mergo utang sholat zuhur itu karena sengaja. Sengaja. Sunnah membelakangkan sholat rawatib sesudah kodok, sholat ba'diyah niku paling lakoni sakwise sholat kodok. Sesudah sholat kodok yang tertinggal sebab uzur tadi, dan wajib kalau tertinggalnya itu tanpa suatu uzur, wajib apa dikereke angger waktu wis nek yo gak usah dilakoni sholat sunat ini wau. Terus wa fi qalin inatu alwan wa usabiha amla hakahu ibad an syamil khabarin bihi wa fa'ala bihi as-subaki an ba'di aqaribihi. Sesungguhnya dari Imam Syafi'i dikemukakan, sesungguhnya sholat itu harus dikodokkan oleh orang lain, baik orang mati itu berwasiat untuk hal ini atau tidak, adalah karena ada hadis yang menjelaskannya seperti itu pula. Telah dilakukan oleh As-Subki dalam mengkodok sholat sebagian kerabatnya. Niku melok Imam As-Subki, kita ngodoni sholat itu semua dua dalam Imam Syafi'i. Anak lelaki atau perempuan wayuk maru zusiban zakaron au unsa mumayyizun. Anak lelaki atau perempuan mumayyiz yaitu yang telah dapat makan minum bersuci sendiri. Anak lanang utawa wedok sing wis mumayyiz artinya sing iso mangan ngombe sesuci dhewe tanpa dicewoki. Wajib atas kedua orang tuanya, nasabnya dalam garis lurus ke atas. Coraku dana, yaitu aku wajib nandani anak sing wis kaya ngono, atau anggaran bene yo adik-adikku atau bapakku terus tandur ngandani. Wajib atas kedua orang tuanya, nasabnya dalam garis lurus ke atas, dan orang yang mendapat wasiat memelihara anak itu atau mae untuk memerintahnya supaya mengerjakan sholat walaupun sholat itu kodok dengan segala syarat-syaratnya. Bocah cilik
wis iso mangan dhewe, cewek dhewe, ngombe dhewe. Terus yo cewek diduarai awake cilik kudu diduarai cewek dhewe iku. Ora sembarangan. Layang iku tak delok anggere cewek dhewe tak delok. Carane ngene, disiram sik. Jika banyu aja nggon sing bladi tok. Baladinya gak kebek dibuka kerannya dikebeki atau jika banyu ning panturan. Aku lek ngomong koyo wong tuwek. Jika banyu ning panturan, jika anggere gak apa jika kebek siram sik kuyumu. Wis disiram baru dikok meneh ke cewek, disiram meneh. Saka kene iki mergo kowe nyiram apa nang kene iki mesti banyune kan meneh barang. Harus disiram kok kene. Saya bilang seperti itu. Aku koyo ngomong wong tuwek ngomong layang. Iya karo Faiz biyen ngono iki. Lah niku nek gak wong tuwek nek gak ngono ya dosa. Wah niku hati-hati. Salah ya. Aku tuh kayak cilik aja ngene gede. Jangan gede ya. Dan ada orang yang mendapat wasiat memelihara anak itu. Sopo wong anak sampean di openi wong liya atau bocah itu yatim piatu sapa sampeyan yo wajib ngandani nek ngerti kuwi. Lah mulo. Lah terus nek wong tuwek gak iso piye? Apa dosa kabeh? Nggih. Just barang. Dan orang mendapat wasiat untuk memerintah supaya mengerjakan sholat walaupun sholat qadha. Artinya kalau sholat tangi ini kawanan, ya tangi ini kawanan. Setelah dia tangi wayah-wayah mengadus semangat angkat sholat. Walaupun tangi ini jam itu, pokoknya dia tetap kudu kon sholat. Niatnya qadha. Ojo seperti sholat kok, niku wis kawanan. Niatnya qadha, ngoten niku. Nah, layang itu ya pernah Faiz ya pernah tangi digugah ora tangi. Lah terus ketika tangi ini wis mati lampu jam itu niku. Tetep tak kon salat. Niatnya tak bari qadha usone fardhu subuh qadhaan. Ngoten niku. Tetep tak kon qadha. Nah, seperti dia salat sih. Nah, wis salat. Dengan segala syarat-syaratnya kalau anak tersebut sudah berumur 7 tahun sempurna. Walaupun sebelum umur itu anak tersebut telah memayyiz, kewajiban memerintah sholat seperti ini berlaku juga atas pemilik budak terhadap budaknya, hamba sahaya. Wa yang bagi ma'asyifatil amri tahdidu. Sayogyanya sebaiknya bersama dengan perintah tersebut diikutkan juga sedikit ancaman kekerasan. Kudunya nek ngandani anak gak konsolan juga belum diancam dengan kekerasan tapi diancam. Lah nek kula lek ngancam terus ora main-main, kula salat. Kula nek gugah anak niku tangi salat, bukan tanya sekolah gak ngono. Nduk tangi, sekolah gak kuwi tak ucape. Tangi sembayang, gak kudu sembayang, neraka arep jajan neraka nek kompor gas. Ngono kuwi. Tak geret tangannya tak urip kompor gas, bedine. Wis gak peduli. Nah, ben panasnya kompor gas belum ada apa-apanya terbenin rokok semua. Nah itu udah dibakar tenan lah. Kalau tenan yo piye? Masak panjang yo susah dewe. Nah ngono nggih. Kan ancaman meden-meden iki lha kula nek ngancam ora nganggo awas lho gak salat tak sabut gak ngono kuwi. Anak kecil yang telah mencapai umur sempurna 10 tahun kalau meninggalkan sholat, meninggalkan mengqadha yang tertinggal atau mengabaikan syarat-syarat sholat, maka bagi orang tua dan lainnya seperti di atas wajib memukulnya asal jangan membahayakan. Wis 10 tahun sholat kok males gerang kongkrang. Jadi disabut jangan. Tapi ya sabut lawan motoe wedi. Ya sekono lah pokoke. Piye carane sekono seperti di bocah niku keluarga niku gelem nglakoni salat. Tetep wong tuwek dosa terus duwe anak gak salat iki wong tuwek terus ngalir dosane. Lah niku ngalir terus dosane pokoke. Selagi ndek gak gelem ngomongi terus diomongi anak pun gelem salat. Urip susah, biasanya wong urip susah sampai kiye iki minyak larang rezeki ora lancar, Malaysia tutup, sawit murah, ketang murah segala macam. Iku sing
dibahas tapi tidak pernah terbesit sedikit pun ning atine dhewe salah siji keluargane eneng sing gak nglakoni salat. Kuwi gak dipikir, padahal sing marake rezeki serem yo kuwi arep nek larang anggere rezeki lancar iso tuku kan aman. Nggih mboten? Nggih, tapi marake gak iso tuku yo mergo salah satu keluarganya masih ada yang tidak mau ngelakoni sholat. Dan itu kudu dipikir nih, oh jujur nyala tuh, wow, mau minyak larang, sawit murah, getah murah, lho kok kalau sing disalahke murah banget. Berdasarkan hadis sahih, perintahlah anak kecil itu mengerjakan sholat jika telah berusia 7 tahun dan bila berumur 10 tahun, pukullah kalau ternyata yang meninggalkannya. Seperti juga poso, kasomin atau kohu. Seperti halnya kalau ia sudah kuat berpuasa, ya dikon poso. Nalika umur 7 tahun, 10 tahun ra gelem poso ya sabet padha karo dene salat mau. Adapun hikmah dari itu semua sebagai latihan ibadah agar membiasakan diri dan tidak akan meninggalkannya. Wa ba'atha al-Azra'i wa ba'atha bahasa al-Azra'i Imam Azra'i fiqih min sahirin kafirin atau bisyahadataini annahu yumaruna duan bi sholati wa shaumi yuhassu alaihi ma min ghairi darbin li'alafa al-khairu ba'da bulughi wa in aba qiyasu dzalika intaha. Imam Azra'i membahas tentang putra budak kecil kafir tetapi sudah membaca 2 kalimat syahadat. Sebenarnya memerintah anak ini agar menjalankan sholat dan berpuasa adalah hukumnya sunnah. Bocah anak budak hamba saya, ia dianjurkan menjalankannya seperti tidak dipukul. Ia dianjurkan menjalankannya tetapi tidak dipukul kalau meninggalkan, dan dengan maksud agar di waktu dewasa ia bisa melakukan kebajikan walaupun penghiasan di sini tidak tepat. Wajib pula atas orang tua dan lain-lain seperti di atas melarang anak kecil dari hal-hal sing haram. Ojo dijarke anak nglakoni perkara sing haram. Sekolah biasanya melo-melo kanca nyolong jambune tanggane, nyolong apa anune sing tangga ning sekolah niku. Lah iku kudu dikawal lho, di sekolahnya dipasrahke ning guru to mboten. Ya kudu diomongi barang. Mengajarnya dengan yang wajib dan hukum-hukum lain yang telah jelas walaupun hukum sunnah misalnya bersiwak, siwakan, kemudian memerintah agar mematuhinya. Perkara-perkara sunat itu wis cilik yo diajari, tapi sing jelas sing wajib niku kudu diajari. Kewajiban orang tua mendidik anak seperti di atas baru berakhir setelah menjadi dewasa dan pandai. Wong tua wajib ngomongi anak ya, saka cilik tekan gede. Kapan akhirnya wong tua liren kewajiban entek kewajiban ngomongi anak niku wau nek anak wis gede tur pinter. Gede tapi cek goblok aku mau wong tua wajib. Oke. Senajan wis gede tapi anak cek goblok bab agama, cek bodoh bab agama, wong tuwek cek punya kewajiban ngomongi, ngerti, ngandani kon ngaji nggone wong sing ngerti, nggone kiai sing ngerti ya. Putus kewajiban niku apa wis bojo ngono ki lepas. Lah nek bojone ya bodoh juga, ora ngerti agama, ya tetep kudu diomongi. Lah wis gede ora pinter, jadi wis pinter oke lah. Tetep harus ya. Terus menjadi dewasa dan pandai. Tentang biaya pendidikan piye? Jenengan wong ngajar biaya seperti pengajaran Al-Qur'an, ada tetep romo iku diambilkan dari harta anak itu sendiri, saka bondone anak bocah iku dhewe. Lah nek kan kowe diambilkan dari ayahnya, nek bapak kan duwe baru diambilkan dari harta ibunya. Summa ala ummi. As-Sam'ani mengemukakan
mestinya kewajiban pendidikan seperti di atas itu terletak pada ayah dan ibunya, baru pada suaminya. Nek bocah wedok cilik bocah wedok cilik wis dijodohi dinikahke karo wong lanang, niku kewajiban didik sapa? Tetep kewajiban wong tuweke, bapake, utawa mae, kemudian baru suaminya. Pada dasarnya wajib ya dipukul kalau tidak tunduk sengaja cilik yang kira manut ya tetap disabet. Jamalul Islam Al-Ghazali menjelaskan wajib memukulnya walaupun istri itu sudah besar dewasa. Syekh Jamalul Islam Al-Ghazali itu menjelaskan bahwa pokoknya senene wong wedok bojoa senadel gerang kongkrang kok sembrono disabet ora masalah. Sapa sing nyabut ya bojone to masa wong liya. Sabut ngelawan dosa meneh. Syekhuna berkata, kalau Syekhuna, hal itu sudah jelas jika tidak khawatir akan terjadi nusus. Sabut agar tidak terjadi nusus. Nusus niku wong wedok meremut. Wong wedok meremut, bu gegewetan. Ora wong kesel. Bisa-bisa saja terjadi nusus. Selama wong wedok nusus, wong lanang gak wajib makani. Tenang, gak wajib makani. Jika dhewe dapur, iku dosa. Dalam pada masalah pendidikan istri seperti ini, Al-Azhar-Kasyif mengubah hukumnya ada sunnah. Adapun permulaan yang wajib termasuk di sini memerintah sholat seperti mereka katakan atas bapak kemudian orang-orang lain seperti tersebut di atas adalah mengajar anak mumayyiz bahwa Nabi Muhammad SAW itu diutus di Mekah, lahir di sana juga dan wafat serta dikebumikan di Madinah. Wallahu a'lam bishawab. Besok sambung syarat-syaratnya sholat. Syarat yang pertama apa jenenge wudu. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.